Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv Biltin Kreol. Anou get laktialite azordi. Travel and Tour World kalifie Moris kouma enn paradi ek enn pei bizin vizite. Moris klase parmi bann 11 pei afrikin ki bizin vizite, sirtou pou propte, diversite ek lakey exanpler. Dernie dimans avan lagrann rantre, bann Morisien zot ti al laplaz pou enn dernie amizman avan larepriz demin. Ek azordi, bann kretien selebre Lepifani, zour kot bann rwa maz vizit Zezi dan Betleem. Ki ant Manchester United ou Liverpool pou gagne, bann Morisien ena zot pronostik, enn match ki boukou pe atann. Letiopi sekoue avek enn tranblemandeter ek pe prepar li pou viv enn lot sekous ar enn volkan. Premie platform mediatik lindistri vwayaz dan lemond, Travel and Tour World, kalifie Moris kouma enn paradi ek dir osi ki Moris se enn bann 11 pei ki bizin vizite. Nou zil okip evidaman enn plas de swa parmi bann pei ki bizin al gete. Moris dekrir osi kouma enn paradi tropikal kot detant, ena osi lavantir ek enn kantite kiksoz ki bizin vizite. Anou ale. Moris res enn swa de premie ord pou bann touris ek vwayazer ki pe rod enn melanz trankilite ek avantir. L'île Maurice, j'adore. Franchement, regardez la plage, comme elle est magnifique. Il y a une ambiance aujourd'hui. J'aurais jamais cru qu'ici, il y avait une ambiance aussi folle, quoi, hein. C'est incroyable. Donc, oui, Maurice, c'est super. Bah, déjà, c'est en termes de, je sais pas, la population est vraiment gentille, quoi, hein. On a vraiment un super service de qualité ici, c'est incroyable. Moi, je viens de la France et je suis venue ici en vacances chez ma famille. Et l'île Maurice, c'est un pays incroyable, rempli de richesses et de culture. Et j'adore l'île Maurice. Apar so bann laplaz imakile, so bann lagon tirkwaz ek so bann lotel de lix, Moris disting li par so kiltir vibran, inflianse par bann tradision ansestral, so lakwizinn ek so ospitalite salere. Se enn pei ki donn nou anvi retourn ankor e ankor, selon Travel and Tour World, dan so piblikasion de 11 destinasion ki plis prize an Afrik an 2025. Very nice, very good food, very friendly people. Now in Europe it's very cold and we really enjoy the warm weather here. I'd like to come back when they are a bit bigger and we can travel more. Now we just stay on the beaches, but I'd like to discover more, you know, also the countryside and not just the touristy areas. Lafrik, kot sak destinasion ena diversite, avantir ek bote, finn konn krwasans plis rapid an 2023, avek enn total inpresionan de 66,4 milion touris. Sa kontinan la pou mie fer an 2025, notaman dan Lafrik di Sid, dan Moris, dan Lezip, dan Botswana, dan Kenya, dan Tanzani, dan Marok, dan Tinizi, dan Namibi, dan Rwanda ek Alzeri, 11 destinasion de vwayaz remarkab ek de premie plan, selon Travel and Tour World. Enn reportaz Claudette Geoffroy e Azagen Rengen. Ou ti sirman parmi bann dimoun ki ti lor laplaz azordi pou enn poz an fami, manz enn bon repa avan repran sime travay demin. Azagen Rengen ti dan Pereybere. Alavey grann repriz travay demin, bann Morisien ti nonbre pou profit laplaz Pereybere. Piknik, moman lwazir ek bann ze de plaz, tou ti bon pou respir ankor inpe ler vakans ek bann fet Nouvel An. Nou vinn profit inpe lamer kouma tou Morisien. Nou relax nou avan nou al boulo, for for. Ou relax, ou fun, ant ou fami, ou bann kamarad. J'aime la mer parce que j'aime bien nager, j'aime bien jouer avec mon cousin, mon petit frère, avec du sable. Detant a laplaz, li enn de bann lwazir prefere bann Morisien. Nou pas enn bon moman isi, nou lane pas bien, toutlong lane nou travay, sa, nou vinn amize isi. Nou manze, nou vinn dezene, nou relax nou, apre demin nou pran travay, serye. Enn zoli moman lafami, nou vini, nou swet sa lane 2025 la ansam. Sa dimans la, dan Pereybere ek ayer, bann Morisien finn profit bann moman de detant avan ki zot repran semin travay demin. Trwa dimoun ti mank nwaye azordi. Erezman, finn ena intervansion Coast Guard ek bann dimoun ki ti akote, ar lamer. Lapolis apel a plis de vizilans. Anou ekout ASP Reddy. Zordi, le 5 zanvie 2025, ver le 10 er 30 le matin, ti ena enn Morisien de 64 an ki ti an difikilte an mer a Blue Bay, e set personn la finn retire par la Garde-Côte Nasional. E a midi 30, finn gagn enn lot personn an difikilte a Grand Gaube, kot li osi, li finn retire par bann personn ki ti pre avek li, e SAMU finn amenn li SSRN lopital pou bann tretman. E a midi 36, finn gagn enn lot ka a Palma, kot enn Sid-Afrikin de 40 an finn et retire par enn skipper avek so bato de plezans. Alor, la NCG demann zot pran bann prekosion ki nou finn deza pase atraver latele e radio, e laplipar bann personn nou kone finn swiv e aplik nou bann konsey. Lezot aktialite zordi, bann fidel de fwa katolik selebre Lepifani, swa lafet ki rann omaz bann trwa maz ki vinn rann vizit Zezi, 12 zour apre so nesans dan Betleem. A sa lokazion la, finn ena enn lames spesial dan bann parwas. Selon le Per Jérôme Pouyalil DVC, Lepifani sinboliz louvertir de Legliz a tous e a manifestasion de Zezi o mond. Adrien Valère amenn nou dan lasapel Notre-Dame de la Mer dan Albion. An sa premie dimans lane, bann katolik selebre Epifani. A lasapel Notre-Dame de la Mer a Albion gramatin, bann fidel finn partaz bann moman dan lalouanz. Pou selebre vizit trwa rwa maz a tizanfan Zezi. Théophanie signifie Dieu le Père, Dieu se révèle. Et Épiphanie signifie Dieu le Père révèle son Fils aux êtres humains. Le Père a révélé son Fils au monde à travers une étoile. Cette fête nous invite à faire tous nos voyages en pèlerinage en suivant une étoile. Dapre Per Jérôme Devassy, li sinifie ki Bondie revel so zanfan a bann zom. C'est une fête qui révèle que Jésus est venu pour tout le monde, tout le peuple, toutes les nations. C'est pourquoi on a des présences des mages. Ils sont venus d'Orient en cherchant le Fils de Dieu, c'est-à-dire Jésus est venu pour tout le monde. Epifani, odela listwar bann rwa maz, rapel a bann fidel iniversalite, mesaz lape ek lamour. Sa moman rekeyman finn osi lokazion selebre non selman manifestasion Zezi, me osi lespwar enn lalimier ki gid limanite ver enn avenir lafwa ek fraternite. Et le Saint-Esprit descende sur vous et y demeure toujours. Anou mark enn poz pib. An se moman, tou dimoun dan mod fet. Ena pou amize ant kamarad, ena pou fet Nouvel An an fami. Me ena enn zafer ki bien inportan. Sofer, motosiklis, ki ou responsabilite kan ou pran larout? Ou bizin vizilan pou sekirite ek sekirite lezot izaze. Larout tu si ou kondir sou linflians lalkol, ladrog. Larout tu si ou napa respekte limit vites. Larout tu si ou servi ou telefonn portab kan ou pe kondir. Alor, se ou sofer ki kapav evit aksidan. Anpes tristes dan bann fami, bann pros ek lakominote an zeneral. Ou bizin serye pou ki nou tou pas bann bonn fet. Larout tu si sofer napa responsab. A enn semenn de larantre skoler previ le 13 zanvie, bann magazin iniform, bann bibliotek ek bann boutik de fournitir skoler finn gagn vizit bann paran ek bann zanfan lekol pou aste materyel skoler ek bann iniform. Enn lekip MBC ti dan lari Flacq azordi, Sarah Ono ek bann zimaz signe Kevin Biari. Dan Flacq zordi dimans, kouma dan plizier parti de lil, bann paran ek zot zanfan pe al dan bann magazin pou fer bann dernie asa de larantre. Iniform, sak, liv, kaye ek lezot fournitir skoler, se bann prinsipal preokipasion sa bann paran la. Pou sertin, bizin bien organize pou enn rantre reisi. Aster nou pe fer inpe shopping pou bann zanfan la, pou li rant lekol, tousala. So bann sak, so sak lekol, sak manze, kaye, so bann kreyon papie par isi, par la. Iniform osi? Ah wi, mo pou al gete la. Sa osi mo pran so iniform. Mo osi mo fini rant travay apartir demin, akoz sa, kouma dir, zordi mo profite, mo fini pran so bann zafer. Pou dot, bizin evit stres de dernie minit ek fer bann asa bien boner. Bann iniform, t-shirt la, nou fini pran li yer mem. Alor, so soulie fini pran bien, bien boner. Alor, mintnan li kapav larantre. Fini aste so bann kaye tou. Dernie ler, si ena kit mank, li enn problem pou nou. Me si nou pran prekosion la pli boner, li fasil pou nou lerla. Bann magazin fournitir prepar zot sak lane 3 ou 4 mwa alavans pou fourni materyel adekwa. Nou prodwir nou bann iniform dan lizinn, kot nou fabrik iniform tou lekol ki ena antie Moris. Li enn travay ki nou fini prepare depi lavans, depi mwa septanm, pou nou kone ki sak lane, ki nou kone nou ena enn rush desanm e zanvie a larantre. Zot pou pas sa dernie semenn la finaliz bann asa. Obzektif, relev defi nouvo lane akademik avek optimism ek determinasion. Bann rezilta PSAC, inklian bann exame ratrapaz, zot pou koni demin, le 6 zanvie. Bann zelev ki ti eswe a enn maximum trwa matier finn gagn posibilite rekonpoz zot lexame. Me le minister Ledikasion viz a ogmant le nonb delev ki aksed a grad 7 lor larantre skoler. Bann kour de soutien ti organize dan bann lekol primer le 19, 20 e 23 desam, apre lanons rezilta 12 desam. Pou rapel, an 2024, le to reisit PSAC ti de 76,66%, enn leze bes par rapor a 2023 ki ti 77,44%. Lot aktialite, lex-gouverner Labank Moris, Hurvesh Seegolam, finn prezante a la Bail and Remand Court Port-Louis yer par bann limier Anti-Money Laundering Unit, CCID. Li retrouv liberte lor parol, me pou bizin real lakour demin matin pou pey de kosion 250 000 roupi, enn rekonesans det 5 milion roupi. A signale ke Hurvesh Seegolam akize konplo dan enn kes detournman de fon piblik. Hurvesh Seegolam ti arete a laeropor Sir Seewoosagur Ramgoolam kouma li desann dan avion. Zot pou 300 Morisien pou anvol zot pou Lind, berso bann anset, direksion Bhubaneswar dan leta d'Odisha, kot pou tenir di 8 o 10 zanvie, 18em edision Pravasi Bharatiya Divas. Sa levennman la, li rasanble 7000 dimoun diaspora indien e li met an limier kontribision bann kominote a enn Lind an plin transformasion. Parmi bann moman for, partisipasion nou patriot Sarita Boodhoo, ki finn onore par enn distinksion prestizie. Enn moman ranpli ar fierte ek lemosion pou 96 Morisien ki form parti Global Organisation of People of Indian Origin, ki pe prepar zot pou al Lind, later zot zanset. Zot pou al Bhubaneswar dan leta Odisha, kot 18em edision Pravasi Bharatiya Divas pou selebre kontribision diaspora pou enn Lind devlope depi le 8 ziska le 10 zanvie. Laba kan nou ale, nou ena boukou lexperyans ki nou gagne. Nou bann anset, kot zot ale, dan ki rezion pei zot ale, be nou amenn sa, nou partaz sa avek nou bann kamarad. Nou kontan pou ale. Avek pre 300 konpatriot morisien o total, delegasion la pou temwagn larises kiltirel ek rol inportan Moris dan sa gran fami dimoun dorizinn indienn la, ki pou ena anviron 7000 partisipan sa lane la. Sa se enn reynion kot gagn de milie de delege sorti atraver lemond, zot vini, vinn partaz zot konesans dan tou bann domenn. E pou Morisien, li bon osi, ki kan Morisien ale, e bann indistriel osi ale, bann antreprener, e zot kapav esanz boukou e ki zot kapav gagn, tir bann benefis de sa. Nou ena 30 milion PIO andeor Lind. Ek zot, dan sertenn fason, zot anvi kontribie pou enn meyer mond. Lakoz sa, zot pe tou pibli enn platform kot zot kapav kontribie. Se Premie Minis indien Shri Narendra Modi ki pou inogir Pravasi Bharatiya Divas. Pandan sa trwa zour la, bann delege pou kapav partisip dan sink konferans kot pou abord bann lien solid ant Lind ek so diaspora dan lemond sou diferan lang. Sa levennman la pou termine avek remiz bann prestizie Pravasi Bharatiya Samman, enn distinksion ki nou konpatriot Sarita Boodhoo pou resevwar. Enn reportaz Pranav Biari. Internasional, enn tranblemandeter magnitid 5,8 lor lesel Richter finn sekwe nor Letiopi. Si okenn blese pa'nn signale pou lemoman, plizier milie dimoun pe bizin evakie an rezon bann aktivite sismik. Apre bann insertitid akoz lanez, match Liverpool-Manchester United pe zwe zordi an Premier League. Mem si bann Red Devils pa tro anform par zot 14em plas o klasman, sa match la desenn deza bann pasion parmi bann Morisien. Le lider Liverpool, lor papie, lozikman favori, me sa derbi la kapav donn bann lezot sekous dan mond foutbalistik. Bann fans Liverpool afis konfians, Rajiv Ganpat ek so lekip plito, zot ti dan Vacoas, Quatre Bornes, anou get bann pronostik. Mo trouv sa enn match difisil, parski Manchester, li enn lekip, kan mem li gagn batay avek ti lekip, gro lekip, li arete li. Donk, mo panse, e mo pli sir, 90% Liverpool kapav gagn so defet. Swa li fer draw, swa li gagn defet. Enn gran match, de gran lekip. Toultan mo lekip, mo dir mo lekip ti korek, me mo donn Liverpool mem. Mo dir li kapav pran 5-0 lor so, enn United. Mo trouv sa enn match inpe palpitan, me mo panse, me enn match draw. Wi. Kifer ou dir enn draw, mem si United pa dan enn bon form? Bon, li kapav, United pa dan enn bon form, me foutbol pa gagn lavans, sa. Ou bizin zwe, konpran? Ena 90 minit. Ki skor ou done? Mo dir ou 2-2. Liverpool 8, Manchester 0. Kifer ou dir sa, hein? Sak soz a son tan. Ou pe konpran la? Enn lepok ki ti pe domine, me aster fini. Li pou enn match ase sere, me selman mo panse Liverpool, parski Manchester pe tro perdi dernie tan la. 5-0 Liverpool. Ki pous ou dir 5-0? Me Liverpool for la. Li mem pou gagn lalig. Mo trouv pou enn zwe foutbol, mo panse, wi, Manchester kapav gagn. 1-0. Foutbol la, mo trouv li, seki pli for, li bizin gagn, Liverpool. Pena lot ki kapav mont lao li la. Manchester. Kifer? Parski mo lekip sa. Mo siport li. Mem si li pa anform aktielman, ou panse kapav bat? Li mem pa fer nanye, li anform, li pa anform. Mo lekip sa. Nouvel letan aster, bann niaz asosie a enn ond ki vinn depi les pou inflians nou letan aswar. Aswar, letan pou gri avek bann avers dan lamwatie les pei, lor Plato Santral, ek posibilite loraz. Tanperatir minimal, li pou varye ant 20 ek 22 degre lor Plato Santral, ek 24, 26 lor lakot. Tanperatir maksimal, li pou varye ant 25 a 28 lor Plato Santral, ek 30 a 33 lor lakot. Soley pou pwint so nene a 5h37 dime. Madam, misie, mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti, e si ou pe pran larout, pridans.